Sitame puthot vang kulilo puja ha. Pini pulote nelitum hedi, dak Saidu Chingrum mate kadokave korpi, tipi atum aphan an sitame di, pini chetong mate Saidu atum an do-an sitame di chetong puja lasi. Aphongting ke chetongver apor ave lasi pini arni abangke apor chetong ma anuttin Saidu do-an sitame di kachepha lo mate ning arong pen mane chetong lonang pu nang ajoine si di pini kadokave Saidu do-an mate korpi, Saidu do-an sitame di chetong lo, lapen ke non mama si doplo di dak si do-etlo jo de, non abang pulote nelitum do ke dak ke Salona. Non Salona lang. Salona lapen ke non koso angdeng lo pulote di, kecho angdeng lo, non abang pulote di, ekdom kehor kebak apor lo je. Non abang mane kiti si kedo ma, kecho along hedi, lasi non amahor abang nangpatong non beri. Okay. Inut lo jo live vang de. Comment aphi dun amen vang bong ke. Jo, lapu le Khasi arlo don atum jo di. Ekdom pini ke Saidu chetong lo, korpi Saidu atum an amen chetong-et ajoine si jo di. Ning arong pen sitame jo pini Khasi mate bi-ok di. Lahai si jo, chesik lo labang angkin side lo lapen ke aphek kehip mate ke-up ne di, lahai lo jo. Lapen dak do-et lo. Pu kechengsi ke pu ke Saidu le ya. Lato. Pu Chongkan pen Saidu abang lo. Lapen pu dak hem lo la Saidu Salona hedi. Pen pu ya Sadi. Sadu lo pen pu ni-ik lo pu Saidu son lo ya kleng. Pu ni-ik lo. Jo. Lalo. Alang sitame jo non live nanglangdun bom lo. Pen ni ta dolo jo di. Pen ako dothulang. Pu e-ong jo di. Pu hek bom lo. Ong bak bom lo. Lapen pu bong atum an dolo lapen ke jo dak si do-et lo. Kadokave sitame pen korpi atum an tame jo kitun ne tang kehor along si video lang non ko ke di. Amat lang nanglangdun bom de. Non lang ponpo. Okay. Hello, Niha. An chelo ma? An chelo. Oh, jang ke ho? Oh, chelo ma? Oh, chelo lo ta jo. Anpen bong binong to. Alu ke chelo di. Anpen jo labang ke koson lo archong. An chelo bo? Okay. Ok pen ma, pi ok lo ho. Anpen pu ke Chris. An chelo ma? To an, ok kecho paklang tha. Korpet lo di. Jo, pu ini lo de, kibi abang lo. Hor ta de jo. Hor ok lo. Pen ok pulote kopi ok ne than pachini tha kelangdun aphan. Lake bi-ok. Bi-ok di. Phek abang. Ok keme ta vangpo. Ok keme ta nangvangpo. Nanglepo di. Labang ke angthin. Angthin ni bak le pu ong abang jo. Pu ke ini lo pu ong lo jo. Kibi abang. Pen pu abang ke korpi lo jo. Jo. Chongkan kele ya, korpi hedi. Lalo. Dak sitame anuttin sitame pini chetong lo lasi. Korpi sitame busy lo. Alomso pen phi arju pon thu nang. Busy chet lang. Pen jo. Dak lo jo. Lake koson lo Anushka, Anushka de lake. Isopi. Ok cho, ok cho. Pen pu ke tipi lo aklengsi hedi. La nelitum Saidu an chetong tong do pen ada aklengsi jo. La nelitum tipi lo. Pini khana kecho jo la Saidu Saitha korte pen an. Lalo. Biya ok, Khasi ok, nelitum kecho ekdom jo. Lapen lang ok ta dolang. Lang ok ta dolang, lang ok ta sai bom lang. Men me chet lang di. Me chet chet lo pa. Tipi abang imek keso tong lasi la, spek mate chosma sitame chosma nangkok lo. Abang ke pu ini alon aphan ali, mate imek keso pu abang si nangkok lo. Pen arju thu nang aro pu do thu lang. Pen lahan ke chini lo ke nangtum sitame jo di. Pen tu hem sor lo jo de. Lata pini ke dak chetong dun lo, pen kitun abang si duty ketang lo pini amat to. Kesang lo di. Pen ako pu dolang, korpi sitame kitun ne dang long lo lang ok. Ok, fry di. Ok sitame ke fry long lo de jo. Ke fry long lo. Pen jo. Non ko ok fry long la. Oh. Jo, ok fry long. Pen ke di, jo dak avan sitame deng lo, anuttin sitame jo. Ok sai di lo pupu ta kedeng, ekdom avan do rep lo jo. Pen pu ke. Jo, ini lo de lake la, anu pen, tum chingki bom he. Teron hem, ini lo akleng pu abang lo jo. charchim jo, pure. Hor charchim, oh, ba, pure lake. Oh, jo. Dei lake ekdom lau pani pupu ya dei. Lalo, ekdom koson pupo, charchim hor he, horpo. Charchim hor. Acho lo lake. Pen anon same ancho lok lo ya. Pu ini jo. Dei. Oke, cholok lo. Ang pen panong, panong an cholo ma ho. To, cholo ko la dei. Oke, cholok lo ang pen ke Monali. Jo. Oke, cholo pu nang ta. Ang ke Monali abong lo lake dei, la alang abong lo. Koson lo amen ke? Amen koson lo? Sarjili. Oke, aro la alang abong do thulang jo, amen koson lo? Birti. Tissopi angse lo dei latum ke. Ang pen lake. Oh, dei. Labang ke Radhika. Tissopi lo ta dei. Ancho lo ma Radhika? To. Ancho tha. Ancho lo dei, pen pu same saidu ya dei, hello bing pen saidu same chetong, kardom, kardom. Alangli ke, nangli, 100 simi pu dei saidu. Alang abang chetong ke pina, pu saidu pane dei. Lasi kachepha lo, amatsi pini alangli pen le arjupon thu nang konat pen le ke bang pen ke dei. Hamren pen. Oke, nang saidu, mane kibisi lo dei. Oh, mane latum, latum saidu do-an pen. Kalang lo, kibisi lo, lasi. Chetongdunlo. Vangvepin nang, kechengsi nang ya bang. Lasi saidu hem sitame chetonglo pini. Choro parpiklo neli hem pen sitame dei. Alangli sitame chetongdunlo, an apor nangchipidun. Chorolo, lapen an chopon pu pusi chesik dinglo dei. Amat ke hor ke dak apor non bang. Ang pen dak abang ke, dak hem non keso hem, saidu, labang, son kepo, adak bang, bang dei, saidu. Jo. Keso hem lo lapu alangli lo. Tirikam lo. Tirikam hem lo non dak. Lapen juda jo pini. Khasi ok kecho. Kecho thaji kecho lo lasi itum ta ning arong arji lasi itum ta jo pini ke. Mane saidu saidu an an kan chetong lo. Chetong the. Lasi pini arni ke chetong apot ning arong chorong. Choro lo. Suri suri kardom lo. Kalang lo. Anuttin saidu do-an sitame dome thakme dei. Klem dam mesen jipan. Kalang lo. Choro lo, saidu khonang pen pu bang. Oh, sar sitame pine thihek pen sitame pine thanpon pachini ma. Pini dak chetong non ong sitame dei. Saidu saidu chetong. Cinta ini hai tu ada tunduk. Nalo. Kalang lo melo, nangchetongdunlo, sar do-an sitame chetongdun, monit sitame alangli abang nangchetongdunlo apor, apor lai pen dei. Choro lo, alangliphan sitame pen ke. Arjupon thu nang pen pu ni akleng aphan pine pini dak saidu chetong dei. Ni aklengsi pu ni iklo lasi arjupon thu nang alangli pen dei. To, pini ke ning karong isi Arnam pharo ahirjume kelong nang saidu saikha. An itum chetongpon dolo. Si dak saidu nombor kethom ahem along. Itum pu Khasi. Lapen itum saidu bang an ma kedo, bang an lo kechethan. Itum saidu ke bang pho do pini. Hala bang ke itum ahok along bang ke bang phli ke. Hala ne ong dak bang ma hem bang ke saidu jong dak pini ketong dolo ka. Kalang. Si si ning karong aje chipinang pu alir alam achan itum dak kedo nang an si. Pu pen ajoine pen itum dak pini saidu tin nombor ahem ithot khana mane party arrange padolo. Pado ponlo pini arni bang. Pini arni bang. Arni amatsi ning arong meme alam. Kalang. An adin itum lason pado pon longle lang. Kalang. Bonseta pini pado pon long bang ning arong. Ning arong. Pen ansi phrang ke bangji pon ta ansi sonthot si ning arong chipi pon. Chetong longver te. Chetong longver. Chetong ponverji. Pen chetong ponver longver nangpo pen. Si ning arong aje chipi pen si neli lamthe bang si ingtong. Choro lo, alangli sitame akleng mate akleng nai itum saidu mate abang lo, lasi alangli sitame asapso than pachini ponlo pini dak kopi pusi itum chingrum nangkok ma dei. Kardom. Kardom, choro lo. Lapen ke jo, dak kebi kethe pini osomar do-an sitame dei, dak chohang si anuttin sitame do, chesik pon ke chorinti lo dei anuttin sitame jo. Ho bang ke. Pu kehor atum dolo, kecho atum dolo jo. Okay, nangtum ready? Lasi asapso sitame nangtum aphan pini live abang bang ke dei, nangtum aphan sitame pini dak saidu chetong, lasi asapso nangpaklang pon bang ke lalo, lapen ke itum pini PPC kesik pon aplo dei, lalo. Lasi lo, alam bang ke, amatsi. Non abang ke. Si kon lo di, si non abang ke. Ok sitame nangphan pon di, ekdom Khasi ok jo di. Jo, Khasi ok lo don atum lake. Jo. Khasi ok lo lake, kemen tanglo di. Mane. Lata hibi kau, mama ma kontrol ya. Dan niha, niha. Hello. Lang. Anu deha langbom, anu deha tu tha. Anu deha langbom ma. Anu deha langbom ya message pilo ya. Hello tu tha. Anu deha dolo lake. Anu deha tu na. Hello. Anu deha hello tu na. Okay. Jo, niha an tu lo. An si ok kecho. Okay, nangtum di, lasi, jo, an chopor lo lasi non abang, live vanglo asapso, adi. Nalo. Amat, live abang ke pading avelo lapen vlog le langpon thu nang di. Lasi non live video abang ke lang si kangton kadokave aphan adi ha mo, vlog ta video along le chetong thu nang kadokave aphan ta kurvangthu kardom.